War d'Ried esou wéi hiren Usproch? War se efficace? War se einfach, besser a modern? Den éischten ass vir. Nee, si war net, si war net esou modern. Et huet e bëssen eppes gefeelt. Ech mengen, et war, et ass natierlech dem Här Frieden säi Stil, fir dat e bësse méi lues a seriö eriwwerzebréngen. Mee ech mengen, datt et am grousse Ganzen awer e bëssen eppes gefeelt huet, wat een awer als Premierminister, wou elo awer ugeet, déi 5 Joer, mir haten zwar schonn d'Budgetsried, mee elo dat heiten, do hätt een sech e bësse méi Punch kënnen erwaarden, e bësse méi Motivatioun, fir wierklech d'Problemer unzeschwätzen an d'Léisunge méi konkret no vir ze bréngen. An ech mengen, dat war hei net de Fall. Dat heescht, et war e bëssen, wéi hat de Mëtten ee gesot an der Chamber, et war e bësse langweileg. Et ass elo scho virgesinn, datt mer an den nächste Joren all Joers eng Milliard Defizit maachen. A lo hu mer déi Situatioun, wéi och grad gesot, d'Steiere ginn erof, dat heescht, do kommen nach manner Sue eran. Op der anerer Säit ginn och Sozialhëllefen erop. Dat kann een alles gutt fannen, dat ass och deelweis ganz gutt. Mee d'Fro, déi sech stellt awer, an dat ass déi, déi den Här Frieden haut net beäntwert huet, dat ass, Wéi soll dat, wat kascht dat Ganzt? A wéi soll et finanzéiert ginn? An do sinn ech awer drop gespaant, a wa mer dann 2026 gären déi Steierreform maachen, wou da wahrscheinlech, ech weess et net, kee soll eppes verléieren, da froen ech mech, wéi dat nach soll am Statsbudget dono opgoen. Do feelt mer e bëssen, an dat ass ontypesch fir den Här Frieden, e bëssen de Realismus. Op där enger Säit hu mer zwar wierklech am Ufank gesot, jo, déi, déi Horrorgeschichten, déi sinn ausbliwwen. Elo hei ass ëmmer gesot ginn, no den Europawahlen, da kënnt dat Ganzt. Dat ass net geschitt. Dat ass haut war éischter, ech soe positiv. Mee d'Fro, déi sech awer stellt, ass awer, an déi muss een sech awer als responsabele Politiker stellen, Wou kommen d'Suen dono hier, fir dat do Ganzt ze finanzéieren? Primmen hin oder hier, et sinn nëmme ganz, ganz wéineg Leit, déi en Elektroauto wëlle kafen. An ech mengen, dat ass och onofhängeg vun der Primm. An et ass nach ëmmer esou, datt déi aner Autoe vill méi, vill méi gefrot sinn. Ech mengen, mir hunn aktuell ëm déi 3 Prozent bei Privatautoen, déi reng elektresch sinn. Da kann een jo net soen, datt dat e Succès ass. An do maachen d'Primmen och net esou vill aus. Et ass ganz einfach esou, datt deen aneren Auto nach ëmmer vill méi beléift ass. A wann ech eng Famill hu mat 3 Kanner, ma dann hunn ech en Auto, dee mat Bensin geet oder mat Diesel geet. Ech muss keen elektreschen Auto hunn. Dofir fannen ech déi Diskussioun hei, déi féiert e bëssen an d'Näischt. De Logement wollt ech awer eng Kéier hei soen, dat ass awer e Problem. An ech mengen, hei gëtt elo gestridde vu deenen, déi fréier an der Regierung waren, déi elo an der Regierung waren, déi nach virdrun an der Regierung waren. Mir wëssen awer alleguerten, dass dee Problem, dee läit och net, de Grond ass net bei Gemengereglementer. De Grond ass deen, dass mir en, da kommen ech op d'Wuert erëm eng Kéier, mee et ass dat, pardon, dat ass dee Wuesstum, dee mer hunn. A mir bauen einfach immens vill, mee et geet net duer, well de Wuesstum nach méi staark ass. An do komme mer net hannendrun. Lo maache mer d'Prozedure méi séier, da baue mer méi séier, mir kënnen och nach méi bauen, mee da komme mer an en anere Problem. Éischtens emol mengen ech net, dass doduerch d'Präisser elo däitlech erofginn. Dat hëlleft vläicht liicht, dass dat sech e bëssen hält. Mee de grousse Problem ass, wa mir elo soen, mir baue elo méi séier a mir bauen nach vill méi, da stellt sech d'Fro vun der Infrastruktur, déi awer och muss nokommen. Wann ech an engem, enger Gemeng sinn, wou ech op eemol soen, elo baue mer schnell a méi a vill, jo, da, da, dann ass awer d'Fro, Wéi geet d'Kläranlag, wéi geet et mat de Schoulen, wéi ass et mat der Maison relais, wéi ass et mat der Sportshal, wéi ass et mam Verkéier, wéi ass et mat der Strooss, wou elo schonn nëmme Stau ass? Dat heescht, dat Ganzt, dat kléngt elo gutt, mir baue méi a mir baue schnell, mee déi ganz Problemer, déi hannendru kommen, a mir wësse ganz genee, dass och eis Gemengen an och de Stat ganz oft ganz lues ass, wa mer 30 Joer brauche fir eng Emgehungsstrooss a sou weider a sou fort, dat funktionéiert jo dann net. Blöd Fro, mee wann esou vill Mënsche kee Logement fannen, wann esou vill feelt, sidd Dir dann net dofir, datt méi soll gebaut ginn? D'Fro ass am Fong net, wéi vill mer bauen, d'Fro ass haaptsächlech, fir wee mer bauen. Ech menge mir mussen einfach emol garantéieren, datt déi Leit, déi hei am Land sinn, déi hei opgewuess sinn, datt mer déi kënnen hei am Land halen. Dat heescht, déi hei schaffen, déi däerfen net hei Dat ass logéiert ganz, ginn, ganz, oder ganz wéi? wichteg, well ech mengen, een Zil muss jo awer sinn, datt dat, wat mer elo hunn, dass Lëtzebuerger oder Ausland, déi hei opgewuess sinn, Jonker an d'Ausland musse plënneren, deene musse mer d'Méiglechkeet ginn, emol hei ze wunnen. An dat ass eng Saach vun. Dass ech richteg verstinn, baue prioritär fir Lëtzebuerger oder fir Résidenten? Also ech soe ganz kloer, Wann de Stat baut, Sozialwunnengen oder abordabel Wunnengen, wéi Der et wëllt bauen, nennen, da sollen déi Leit och Prioritéit hunn. An d'ailleurs si vill Gemengen, déi dat och maachen, mat engem Punktesystem. Sollen déi Leit, déi vun do sinn, aus der Gemeng, sollen déi Prioritéit hunn. Dat ass ganz kloer. Wann een an der Politik ass, da muss een och de Courage heiansdo hunn, fir och vläicht Saachen ze bestëmmen, déi kriddeleg sinn. An d'Pensiounen sinn esou en Thema, dat wësse mir alleguerten. Mee et muss een et awer ugoen, well mir wëssen, net nëmmen zu Lëtzebuerg, mee iwwerhaapt an all eise westleche Länner, do wäert et schif ausgoen, wa mer näischt maachen. A mir hunn ëmmer gesot als adr, an ech mengen, mir waren och an der Zäit ëmmer déi eenzeg, déi am Programm drastoen haten, dass mer e Pensiounsdësch musse maachen, wou mer natierlech probéieren, all d'Acteure mat anzebannen, fir. eppes ze ännere fir et och esou ze maachen, dass et an Zukunft ka bestoen, déi Pensiounen. An dat ass eppes, wou mer elo och frou sinn, dass d'Regierung dat heite wëll maachen.